ka jima ka kpɛna ka ti jima ti shɛŋa jɛma maa chama ba ma noli ka niŋ Himdat amiliya. Daya! Asha! Asha! To kanni ti yɛli chama kanni ti fama bahi mani na kanni na yɛli chama yɛli chama ko ti ka mani daya ka niŋ i bipuɣimbila yuli booni Himdat amiliya. Himdat kannu Himdat yɛn jihima simsim ni n-tandi simli. Asha yɛli chɛmiri yɛlima n-diriba ka o saɣiti ma ka niŋ Himdat amiliya yɛli ka ŋmani n taba. Jɛmiri maŋli chɛ ka o baŋ ni Himdat bɔri yɛlima na simsim ni n-tandi simli. Asha yɛli o ka yɛli o ni man daya ni Himdat ni ŋun ka suhu n-suhu gbaag o. Daya! Bɔ ka a niŋdi maa? M ba mini m ma ka a zaŋ marafa zaŋ kpa maa. Are you out of your mind? Are you insane? Ti mini ŋuna diri taba. N daa yɛla, Yɛma ni lu alikauli o dabili n-kali ni yaɣa zuɣu n-tuyi Naɣila n kali lan kalim m biɛhigu nyɛla kpɛna ni ti zaŋ ma wuhi a nɛma, ka n bɔri ni bɛ chisim ma yurlim. Di zuɣu n-chɛ ka n bɔri ni n chɛ ka bɛ baŋ ni so n-kani n-tooi chisim ma yurlim. Yɛlimaŋli ma yɛta ka niŋ amiliya. N daa yɛli ma ni yuwa ti saɣ shɛli, yɛlim ma ti ma. Shɛba a ku yɛli n daa n daa ti kana. Ok, ko ti ma saɣali ni n kanna yaa saha bila. Hello? Ya polo ka yi be? Kpɛmiyana, kpɛmiyana pumpɔŋɔ. Kpɛmiyana pumpɔŋɔ. Ma, m ba, dim salo daya maa baɣali. Madam! Obiani! Dai ma bia ka boli ma. Chairman, dai ma bia. Naawuni ni bɔhi a ni leei a tambeeku. Onyame na bɛtua mo ka baako baako. God will punish you one by one. Naawuni ni dɔn ya sambiɛɣu. Ti taba ni ku bɔrila baariya ka bɛ zaŋ ya ʒili ka yi chaŋ ti deeri one one cedi na loorinima Benz bus nim gbuna. Chaŋ ti deei one Ghana. So, so you also collect money from government? Useless police. Chamiya yi. Ya yi maa. Ajaba. Ka kanda wiwi la. Man him that. N bi bɔra. N mi ku tooi bɔra. Din daɣ shɛli n-kani ka n yɛn bɔra. Di zuɣu m bɔmi ni a yihi ma a tɛha puuni, ka yihi ma a zahindi puuni. And I want you to know something. I hate you so much. I hate you with all my heart. That you must know. Nyam ʒiri! Nyam ʒiri! A to jɛma n-daya. Nyam a diri fiila shɛli maa, a mali a zuɣusaa wala. N nyarila n yurilim a nimbiɛlim ŋɔ ni. You can hate me! A ku to jɛn yɛlli. Fiila bɔ ka a diri lala? Mani, kaman yi di mali binshɛɣu, yi di mali binshɛɣu ni di niŋ bee binshɛɣu ni di yɛn niŋ ka di wuhi ni kadama mani m bi bɔra, m mi ku tooi bɔra. Dindaa shɛli n-kani ka n yɛn bɔra, nyama a ni daɣi daɣi shɛm. Himdad, see what you're telling. A bɔrimi ni a nya binshɛɣu shɛli a yɛn niŋ ti ma ka di wuhi ni a jɛma n-daya a. A ni niŋ ka baŋ ni a jɛma. Okay. Himdad, an baŋ daajama daya nyin ŋmɛm ma malifa maa. An baŋ daajama nyin ŋmɛm ma malifa maa.